Mukalenga Emile Banza JR ndienda dikuabu kadi udi ndumbulula kabidi nyovu muikala muakula malu kabukabu adi mikala matonda bena ntanda munda mua province wa Kasai mutoka bu mudi malu a dihanga dia nzembo nzembo tutulala tulota nukutulu kadi bualu bua mayi kabuvu bushala to mayi ngadia mueka ku milonda manyi kukama o masomo akuiya adi anu kamata kamata muzololo tutshidi tulota nanku bionso mbitonda mukalenga JR Emile Banza Ilunga, muena tshisumbu tshia Orange, mbambi ni ntshia Fiyo Ndondoboni. Nanku mbuluba budi buikala butangila ngakuilu wa Kabangu anyi wa Kaheja wa mukalenga Christian Mwando Kabulo udi muikala muena Katanga wa wakuila ha buluba budi butangila muene muenenu wa diyi udi ujinga mua kuitshisha mu tshimondo wa bukalenga wa tanu imawu wa Noel Tshianyi Muadia Mvita. Mukalenga JR Emile Banza nyo udi muikala muakula uleja buani eu ngakuilu wa mukalenga Mwando Kabulo udi umueka ne ngakuilu wa bantu badi kabayi bo bajinga mua kunemeka bukalenga budi buikala mu ngwasa anyi bajinga mua kunemeka meyi ne mikanda. Kadi ngakuilu eu udi muikala ngakuilu wa kansungansunga wa kaheja ne wa dikosolola dia bantu. Emile Banza Ilunga udi muikala uleja buani anu mudi muakula buemu ke bualu kaya kabini tuhombu tushila hanshi tua bafuana mua kuenza bukalenga anyi kulombola ditunga dia Kongo wa mungalata nansha. Ne kabina bakumbana nyanzu ya tubakata ya mu ditunga dia Kongo wa mungalata nansha. Bua budi buikala butangila manunganya avua kabidi mu mbanza na ebu bukalenga budi buela buhatoka ebu Tshisekedi wa sebedi njila mua kumona mua kuheta ku matuku a ntenteku ku tshiholu tshia bukalenga buenda ku mutu kua ditunga dia Kongo wa mungalata. JR Emile Banza udi uleja bua ne abi bidi bikala mianda ya muinshi mua ntulu ne ya mu matabale. Tshisekedi muana wa ntambo ki muanyi kuela ku meji a bualu bua ne nkala mua kufinunuka mu dilombola dia ditunga dia Kongo wa mungalata nansha bualu meyi ne mikanda adi mikala leja bionso hola. Nanku badi bamba biabi badi bikala nu bantu badi bikala babifumba mu nzubu yabu ya batu bela anyi mu nzubu yabu ya bena nginji, kadi bidi biamba bidi bikala bintu bia ndingu-ndingu ne bia mayi a nsangidilu. Nanku tudi mua kunuleja bua ne udi ujadika ne bua masungula naenzeka bualu bidi bikala mu buonga bua Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mbelu kapata wa mu nsuka tshibu ta mututa dihi mungama ndi mbeuka ngiya mu ditunga. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ntombolo wa kaladi hadi mbele udi ku luseke lua Angola. Angola sun ditunga didikala didi mutumba netu kadi nsese mikulu ya ditunga edi sun Luanda. Kokanaka kimuka to tshibulundu to mukakuile ditunga hakumona bukubi budi buikala busheka ku mubanda wa ditunga dia Kongo wa mungalata mufika ku makelela ne bamuakidilaku ku tshialu tshia ndeke tshia matuku anayi a muenji wa Luish kudi muinenda kudi Joao Lourenço mbaye mua kuya kayukila malu kabukabu bu mudi Joao Lourenço muikala mulombodi wa dikongoloja dia miyuki ne biala bitua bua ditalala ku mubanda wa ditunga dia Kongo wa mungalata. Nanku badi bikala bakula malu a Sekedi wa muambi ne mukalenga anyi ki meme tshina nu ngatuku tshinsansa ngatuku neku eu ndi ngamba ne buluba ebu tubujikije wa tani mawu meme muteka tshianza tshingoma ndi nya mu Rwanda amu to ni njiji ngenda ngasa ngasa nu njiji mu Rwanda amu nanku diba nenu kuamba na nomono wa Tshisekedi anyi nomono wa Tshisekedi nyanchi ngamba ne malu atuajikijile muata wa mamu tudi bantu batumba nanku ndenu batangila bunene nina bamona ah hangajuka muntu kangandi to bu munyi mutele Tshisekedi Tshilombo Felix Antoine twatayi bwanyi lelu eu naikala mua kuyukila tuni bangumene meba kayi to kadi udi uyukila lelu eu ku luseke lua Tshinsansa ni muinenda wa mu ditunga dia Suisse mumukani mu Suisse mubuela ndeke kayi uya naye mu Rwanda to ngai mu Congo kamonana koni mwana wa ntambwa Tshisekedi udi ni bula bua bamfumu nyenga yukila kunene nunuke mua kumanya dina dia mfumu wa mu Suisse anyi dienda ng'Alain Berset muiye dituku dia makelela bamuakidile ku tshialu tshia Ndili kudi Jean Michel Sama Lukonde Kyenge mena kavula mbedi wa ditunga dia Kongo wa mungalata bamuto munyima kudi Patrick Muyaya Katembo udi muikala mena wa munda mua ditunga muomekela mianda ya membu ne mikobolu ye muine kitshikumambila wa bukalenga bua Sama Lukonde buibidi nanku lelu eu miyuki ikala mua kuakula katuina banyi kumanya nansha kajiji. Nansha kamue ki nganyi kutunungena ku ditshi to, kadi tuele meji mu ditunga dibundibua malu a dibundibua dia ditunga dia Kongo wa mungalata, dibundibua dia bumbulu, biye batunyenge bietu bintu, etu mabanji, batunyengelawu ku lubanza. Tuele meji ne ngaa malu ikalabu mua kutandika ha bilamba mua kuakula, bualu bua ki budi butamba kutonda Tshisekedi wa Tshisekedi Tshilombo wa Tshisekedi wa Mulumba muula nguasa wa Mulumba ne Kabena. Anu mu ngumu tudi bikale banulongoluela bu mutuatedi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mutudile bifulu, nudi mua kukuata buanyi mufidi wa nganyi enda wa ku tshifika uvua udi ubikila buanyi Fortunat Biselele bakuabu bakala bamubila ne Before havuaye ukuata mudimu muaba au ye mukutangila nungu eu udi mbudishinda ngayebe bualu bua bukubi wenda mudimu kadi bamukuatshila matuku mashala aku yobu nenda mu makala mianda idi babanda nayi muntu bamuhesha tshieyemenu tshionso bambe ne weki meme tumalu tua muinshi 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 tuonso etu ne yeki uvua utufikisha ku Tshisekedi kadi mudi bambe ne bakuangisha wadia kasabu dimona wende ne munu mukonyi biselela umona ne hadi hakudila mutete kudila muhala mpa kadi wenze mianda ya lunchibidi uyikila to ne bakakamabe kongwe ngwetu ni mpana kongo byonso abi wamba nangu bamubwinchikila nibumudi kazolwe kuhaya mu musasa kadi musasa kimwa matubu to ona kamwa mu makala mukamwanana ni kabunda mo nangu ufika biselela disama divuka usama hambele dumba dibanga kada ntanta ngala matiza ya juku tukaba kwenza nungu ngolo lwa mfwengo akwachi tukaba kwenza nungu eyi ngini chiheluhelu chumukubana chakwachi to ni bantu bakolo nangu bambini katukali twakuyukujimije biseleleo bumudi udili malu abunya kwamba ni bantu babunyi bakutela mu myanda mibyala byala ya ditunga lya Kongo wa mungalata bidi bijinga ni bamutwa manga kadi amanga bakutwa hanyuma balela banyi bimana bambe nwakubwanga ujikisha bonso nakuni mai nangu bamwindila bwani hadi hajikisha imanga weta kubukola ahinga mu makala bwakuya kajikisha chilombo chidibikala bamwelela mwino makala mamanaka bulumu bwandekele munda mwa ditunga lya Kongo wa mungalata kumpala kwa meme kuye muyandundu kwatayi bwani dikatela anyi mulombodi wa kompanyi wa myanda ya nzembu mu ditunga lya Kongo wa mungalata kompanyi wa SNEL dituku dia makele tshisulu ntshituka mpampampampam uvuni ngongo mimwele minyaminyala bamwela ikudi kuita munamfanga makumwanda muteta ni mwanda mukulu kadi dibikidibwa dia kushimondo wa bukalenga divu dia Prosper Bukasa ngoyo bipuita munamfanga bubibi nungu simbya bimpe wakulwilu mubikile mukalenga kadi tetu enji mimbutu katuyi nzembo mumunya katuyi tuyimona yo myamba mwakutema ditema nu tunche ani ka chiolo nu chikesi hayumbe iya kashiji mwakuyimona kabida nomwilota mudi mwana mudi mwana mupari ubikale tungane na hamakasa wonso auto kwetu kunekweku nabishintuluka dibakayi makutamina mbaba kwesha kabombi ka mfulanga nuyabatoka anu mabala mabala ngao bunyi makutali kweyi mudi mudi mwenza nawu udi mwenza mwenza nawu ni makuta udi kweyi mukalenga uvyonga numesu leka leka bukanyonyi munsanje chili kuyumwa kwa manchini bamweli ngongo makele lawu kadi mudianda muna dienda mudi buluba bwa nzembo yetu tudi binjila nenu atetu babongola mu makoshi ni nzembo ikaja kufika ulamba ni nzembo ni bamwanayi dijinga janji vono jani ifika so nzembo ya tubi tubi dia kumyabieko ulwambe dijinga jani ngamutelo toni myando onso mikando wani nzembo ifika kadi nzembo na ifika diba kai mene mene nyatren binjila ulwambe ni mfulanga ulumwa kuyihatula muto chikuvu kumfulanga kanena bamanyi muto chikuvu nsinikola kazaji mulomboli wa myanda ya mpeto anyi mumeno tutana myanda ya mpeto mulitunga lya Kongo mwalata twenjela nungu kazaji tuye kumiba kazaji tuye kwesinene kazaji situdiye tubaka be bamutombo balikoko nangu embo kabwine kimudi mukalenga Fabrice Lusinde wa Lusangi Kabembe mwamba nangu dituku dia makele yekidi mutele nikola kazaji wambeni hano likani numwana myanda yenda zali mwata chikuvu cha mambala kata sai nyumukele kweyi ulwambe ni meme mfulanga china mpatule kibaka inzembo kutuma na ifika ya tubi tubi yeyi milio jani na ichana ni balombo bwa kuikoka kuchibwa kuifikisha mu chimenga cha mbujimayi ina usu mwanda muno kulukongulu vaba mwela kuli serikali kasanda ka DS chikuita muno mfanga wa muchimenga cha mbujimayi wamba ujikisha bantu bitute bikashitetu ni bamurega dikwa kwenze ni mujimu bangata nishikolo kolu kudi Bukasa ngoyi Prosper ulwakuno français bilenga byadigam nyawu dutangile mukalenga Fabrice Lucinde ulwamene to mukalenga jonsi bidi we mwamba mafieto amavwadika ngocha wewe uyambazi Kututa kabua mutu wa matuku adi anu abidi tshianana, wangata nsayi uhesha muntu mukuabu umuka kuntu aku. Tuimba muena tshidi wenza tshia nsongo to. Nanku bionso abi mubiambile binende kabipita munua-mfuanga, buanyi babiangisha, bamona mua kumuhatula, bamona mua kumumusha muaba au. Nanku tushala bonso katuyi mudimu wetu wa munene wa bu tshipuita eu to, anyi wa bulombodi bua tshibambalu tshinene bu tshiotshi atshi nansha. Lumu, mvua ngamba ne lua ndekelu, kadi kuabu ndo lulamata mesi, tshina mua kulushiya to. Ndi mua kunuambila ne tshilumbu tshia tshipuita munua mfuanga Mwanga Shushu, Papa Mwanga Shushu, udi ne dia bunsantu dienda ng'Edouard. Ki nkuanyi kujika to. Mu ditanu emu nunku matuku dikumi ne anayi a muenji dia nshiya ku tubadi tua ku mutu, tubadi tukulu tua majinda, koko bobo kulumbuluisha koku ifo bidi bijinga ne wanyi wikale heba mudie mukuta. Bualu ngongu nya basalayi bakuela dikui wandamuna to bamba kutaka pata kudishi. Nanku natshitunguluka mbambi ne mu ditanu kuina kua kanaka. Kadi mu dituku dia mu dibidi avua bikala balumbuluisha bavua bakangula kabadi kavua kikala ne bintu kabukabu. Mu kabadi amu basangena mu bintu kusangana naka mua mikanda ya njila mivula kusangana bu ne muanga tshutshi muina udi bu udi mu mu kompanyi wa udi Rwandair kompanyi wa ndeka uvua ukangila bu udi sekedi ku luseka lua Goma eu. Nanku muanga tshutshi bia bionso abi ame mbanjingile mema kadi bakudingile bingoma ebi utuasa nabi ntuba anyi biamu bunyi nungu emu mbiebwewa nga yeba anyi udi ubikila bantu bunyi kayi biamu bihita bunyi ni bietu bia kudi ntemuka ebi bidi anu mu kabadi abi nanku bantu bandumbulula ba ditunga mbabingila muanda eu dituku dia mu ditanu tudi tuamanya ni muanga tshutshi muine eu nabihita bishi muine muntu eu ntshipuita muna mfuangasa. Bingoma bunyabunyana mu nzubu nunku, dienda muanga tshushu, kuangata ni dia bunsantu, dia bunsantu, kutenteka ho dilenga kabidi adi kema Edouard ngayi munyamanayi. Mianda ya manaya ludi lumuehela bualu nanduheshe mikuabu ya manaya mu français dilolo. Lumuehela nduani mu ndundu wa batoka dikoba nangananga wa kashimu anyi wa banene mbesa diaha dia kumpala dia ndundu ya batoka. Dituku dia makelela au nanku mu tshihungu tshia bashala muanda mukulu bashiya banayi bavua bikala batu bua ntundu wa tshihungu tshia diya. Tshisumbu tshia bisumbu bibidi bia mu Italie, tshisumbu tshia AC Milan ne tshisumbu tshia FC Naples bavua bikala batua ndundu mua bana ba muntu sua batua ndundu wa, wa mu batuila mu Italie bonso kadi bikala batua wa tshihidi tshibanda tshia mu Europe. Bakuatshi Naples kuhohola ndundu muehele ndundu muela kudi munayi wa tshisumbu tshia AC Milan dina dienda Bennacer mu kasunsa ka 40. Mumue ndundu uvua mutobone makelela au, Real wa Madrid muteme bingonyi bidanu ha lubombo mukuatanu Chelsea wa mu Angleterre kusombesha nshina bukana katekete binu batuisha mbielekese ndundu ibidi bahohola ndi uhohola ndundu enda kujikeyi nanku ndundu ya tshihungu tshia tshimpinga nabayitu sumbu dianu bua tshihungu tshia Bashala muanda mukulu bashiya banayi bua ndundu ya banene mbesa ba ba muana wa muena Mputu anyi UEFA Champions League nenu bananga français ne anglais ya tshihungu tshia dibi tshibidi anyi tshimpinga badi bayitua matuku dikumi ne muanda mukulu ne matuku dikumi ne tshitema a muenji udi hanshi eu nunku bijinga mpindiu ne Real alama nu luidi lumualu kayi mululama to mafuana kuya kamuhohola hende imua ndundu. Maluba a nunku majika mu dina dia bakala ba tshientsha mu muakulu wa bayambi ne mu dina dia Deborah Mbuaya uvua muntu wa ngundu mu dina dia Milemba uvua mbakula bindidimbi aha nansha mambelu kapata. Uvua mu kazubu ka buyanga tshitobu ng'Edmond Ngoyi. Meme ndi kabewa ya kondolo. Badi bamba kuetu ni kuina mua kudia tshia nguba bualu tudi mu mushuhu. Wambe ni himbali nguba kakudila tuina mu mvula to. Nansha kayi muye mu mushuhu nguba nayiye mu mvula avoi kakuwa moyi tshienda tshidi mudio to. Udi ukututa buanga.